Coucou tout le monde, on se retrouve aujourd'hui pour un unboxing Diamond Painting. Alors j'ai reçu ces DP de la part de embroderydiamant.fr. Embrodery Diamant, c'est un site français, donc vous pourrez le voir sur le colis, c'est bien marqué expéditeur 95. J'ai reçu le colis en 3 jours. Donc voilà, et vous pourrez bénéficier aussi d'un code promo de 10% que vous pouvez utiliser autant de fois que vous voulez. Donc voilà, et il n'y a pas de temps imparti, il me semble. Donc voilà, je vous mettrai tout ça en barre d'infos et on se retrouve tout de suite pour l'unboxing. Donc voilà comment se présente le colis. Donc il est emballé dans une espèce de lettre noire. Alors comme je vous disais, hop, ça vient bien de France. Voilà, donc on va l'ouvrir ensemble. Moi, ça arrive quand même bien emballé dans un carton. Voilà. Alors, la toile que j'ai reçue, c'est une 50 x 85, il me semble. Hop. Voilà, c'est ça. Hop, 85 x 50. Alors, donc ça, si j'ai bien compris, c'est un petit cadeau de leur part. Il est super joli. Mais sinon, si vous achetez avec le kit, vous aurez ceci. Vous aurez ça d'office. Hein. Donc, un petit stylet avec la petite mousse pour pas avoir mal aux doigts. Donc, un côté où on peut mettre un diamant. Et un autre où on peut peut-être en mettre 5-6. Ensuite, la petite pince à épiler. La petite pâte en espèce de cire pour mettre sur les stylets et pouvoir attraper les diamants avec. Et la petite coupelle. Ce qui est bien, c'est qu'il y a vraiment le bec verseur. Car des fois, je sais qu'il y en a, ça s'arrête ouais, là. C'est un petit peu plus chiant. Hop. Alors. On va regarder la toile. Donc à mon avis, vous ne l'aurez pas dans entièrement dans le cadre parce qu'elle est vraiment très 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 grande. Hop. Si vous voyez, hop, je vais essayer de vous montrer. Voilà, elle fait toute ma table. Donc voilà, alors on va regarder. Ce qui est embêtant, c'est que j'ai l'impression qu'il n'y a pas de coupure. Entre les feuilles. Alors, on va regarder ensemble. Alors, il y a l'air d'avoir des petites rivières quand même. Mais sinon, je vous montre. Ça a l'air pas mal quand même, on voit bien les motifs. Hop.
quand même assez bien les motifs. Je vais essayer de vous montrer. Voilà. Donc, la toile que j'ai prise, c'est un dessin d'Harry Potter. Alors, je ne sais pas s'il y a dessus. Je vais vous montrer là. C'est... Voilà. Donc, je sais que ce dessin-là, on peut le retrouver sur AliExpress, mais je ne connais pas du tout la qualité de là-bas. Hop, là, c'est vrai qu'il n'y a pas l'air d'avoir de rivière, rien. Ça a l'air bien collé. Donc voilà. Il a l'air pas mal. Hop. Alors ensuite, avec ceci, on va avoir une feuille avec toutes les couleurs. Donc là, il y a 34 couleurs. Donc ce que je vous conseille, c'est quand même avant de commencer votre DP, de regarder si vous avez quand même bien toutes les couleurs, donc tous vos sachets. Donc là, je vais faire ça avec vous, comme ça. Vous savez, ce qui est bien, c'est que c'est des sachets refermables. Mais apparemment, il y en a où ça ne sera pas des sachets refermables, il me semble. Que je dise pas de bêtises. Alors, je vais faire avec vous. Donc, le numéro 4. Hop. Le 9. Le 8. Le 33. Le 16. 31. 24. 22, il est là. Ah, par contre, ça ressemble énormément ces deux couleurs-là. Je suis même en train de me demander vraiment si c'est pas les mêmes couleurs. Le 18. Hop. Le 20. Alors si ça vous arrive ou quoi, que ce soit sur n'importe quel site, s'il vous manque des diamants ou quoi, surtout dites clair avant de commencer la toile. Donc là, on voit que j'ai bien toutes mes couleurs. Alors, on va... Comment dire? Je vais commencer un petit peu avec vous pour vous montrer un petit peu
et ensuite je vous dirai ce que je pense de la toile. A tout de suite. Alors, je vais vous montrer un petit peu comment ça se passe. Hop. Donc là, j'ai déjà mis ma couleur dans mon petit récipient. Alors là, je ne sais pas si vous voyez bien. Ouais, on voit que c'est une petite fleur. Donc les petites fleurs, c'est le numéro 4 en 310. Alors, vous prenez un petit peu de cire. Hop, vous le plantez dans le petit bâton. Et on y va. Je vais vous montrer que tous les petits trucs qui sont fournis avec. Alors, la toile a l'air de bien coller. Pas besoin d'appuyer rien pour que le diamant reste collé dessus. Hop. Je vais vous montrer un petit peu avec la pince à épiler également. Je suis pas du tout une adepte de ça. On va essayer. Moi, la pince à épiler, je préfère remplacer mes diamants en fait, plutôt que l'utiliser. Ensuite, je vais vous montrer aussi avec ce petit embout-ci. Donc celui-ci, je vous montrerai parce que comme je vous dis, c'est un cadeau qu'on a avec. Mais vous, il faudra l'acheter en plus. Donc je vous mettrai son lien en barre d'infos. Comme ça, vous voyez un petit peu le prix. Donc vous avez l'embout. Hop. Ah, le focus. Il va pas vous voir, le cochon. Voilà. Hop, là, c'est exactement le même en plus fin. Et ici, c'est un embout. C'est de la cire. Donc, pas besoin de mettre la petite patte rouge, normalement. Alors, on va tester ça. Effectivement, il n'y a pas besoin de mettre. Je pense. Donc ça, à mon avis, ces embouts-ci, c'est des embouts qu'on peut racheter à côté. Hein. Donc voilà. Hop. Je vais essayer quand même le petit embout. Donc, je mets ma cire. Je suis pas habituée du petit. Voilà. Pour les ronds, peut-être qu'il est pas mal, mais... Voilà, donc je vais mettre un petit peu en accéléré. Et je vous dis ce que j'en pense après.
Donc, en conclusion, le DP colle super bien. J'ai vraiment pas besoin d'appuyer. Les outils fournis avec sont très bien aussi. Après, franchement, celui-là, vous n'êtes pas obligé de l'acheter, quoi. Moi, pour les débutants, je conseille pas déjà. Parce qu'on a peut-être pour les ronds, pour les diamants ronds, mais diamant carré, j'ai un petit peu de mal. Et c'est pareil, l'embout là, du fait qu'il est gros, il passe pas partout. Sinon, les motifs sont très bien dessinés. Au niveau des diamants, alors pour l'instant, je n'ai pas de saleté dedans. Ils sont bien coupés. J'ai pas de diamant avec des défauts pour l'instant. De toute façon, je vais faire plusieurs vidéos, donc s'il y a des défauts ou quoi, je le dirai dans les vidéos, il n'y a pas de souci. Et que dire de plus? Les diamants, hop, comme vous pouvez voir, ça brille super bien. Donc voilà. Donc je vous mettrai tout ça dans la description, ainsi que mon code promo, le stylo si vous le souhaitez, mais pour moi, pour les débutants, ou je vous dis peut-être pour les diamants ronds, il est peut-être fait pour les diamants ronds, je sais pas, mais en carré il est vraiment compliqué. Je vous mettrai quand même en barre d'infos. Et sur ce, je vais vous laisser. Mais pour moi, c'est pas parce que je suis en partenariat ou quoi avec eux, hein, je vous le dis tout de suite. Mais pour moi, c'est... Bah là, c'est une très bonne toile. Après, c'est sûr, je crois que la mienne, je vais vous la montrer. Hop, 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 hop. C'est celle-ci. Et je crois qu'elle se trouve sur AliExpress. Après, je pense que sur AliExpress, elle est moins chère. Mais je sais pas comment les diamants vont être, si la toile colle bien ou pas. Donc voilà. Donc sur ce, je vous fais plein de gros bisous et je vous dis à très bientôt.